minister ta bai tira pagara dia seis di januari, anto bisa, no, esei ta un cultura. Cultura. Ami no haña regalo nunca dia di tres rei mi mama. Mari para cu bon sa di finanzas y Awor bo no sa di cultura tampoco. Bo ke men eigenlijk nos no sa pakiko nos ta paga binan tampoco, pasobra tur bo cifranan, bo raportnan cu bo ta haña di Hulanda, di e organo di control y supervision financiero cu Aruba tin, tur bo ta haña onvoldoende. Tur! Bo no, bo no a score un voldoende. Ke men eigenlijk cu ki cara bo ta bin yama persconferencia pa bisa, mi ke papia riba CFT. Señora, bo sa di ki bo ta papia? Bo ta comprende CFT? Bo ta comprende e consehonan cu nan ta manda bo of eigenlijk bo di cu laga Shanul traduci tur na papiamento pa bo pa kisas e hori bo comprende? Pasobra ta Nilo Swan ta manehe. Awor Nilo ban di bo un ta miho. Pasobra ta Nilo bin cu BBO. Desgracia e pais aki hopi aña pasa Nilo para ban di bo kla pa bin cu BTW tambe. Y cu Nilo ban di bo CFT ta bati Aruba tur dia. Ke men Nilo Swan tampoco no ta sirbi. Tampoco no ta capas pa maneha finanzas. Ke men awor el a rabia. Y laga mi bisa bo un cos. Pasobra nos tin, nos tin coleganan cu semper ta para banda di nos aki, shen shen. E ta bisa mi, tene ki, ki mishi den mi tempo no. Ki mishi un minister dicta pa mi y pa nos ta conta mescos. Ki pregunta mi por haci met nam en toenam? E ta di. Esaki ta un mensahe ku Vale Hart a manda pa boso. E ke men, Tempu ku mi ta periodista di diario, ki misho minister dikta pa mi ki pregunta mi por hasi, met nam en tu nam, Vale Hart. Pa bo sa. Ke men, pa bo komprondé ku e kon ta bai asina. Ke men, ayera bo ta haya danki, ta bisa mi sko, si bo ta bai daña tur e e tema di, no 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 ruman, kon ta traha asina. Boso mester kuminsá komprondé ku ora bo ke un outo di 150 mil, Saca fo'i den bo saco pa bo core den. No bin cu storia cu e ta electronico. Cumpr'e di bo placa. E ora bo por cumpr'e di auto cu ta core riba awa me, si si ta bo ke. E meun compania tin hopi auto mas barato cu esey. Pero abo a scoge esun di mas caro. Paso den bo bida hamas y nunca Lo bo por kore den un auto asina. Ke men bo ta siendo un koi abusador. Ku plaki pueblo bo por kore. Ku plaki pueblo bo por kore. Abo no ta bai Aruba Bank hasi un lening anto bo ta bo ta kumpra e auto ei. Pero paso nos tin ku pag'é pa bo anto bo ta kita salario di pueblo, baha salario ku 5%, baha beneficionan na 12.5%, kita Gelijk bedrag di pensionadonan, hendenan ka traha kaba, ha? Tur esei bo ta hasiendo. Anto nan tur di ku para man krusa of bati man pa bo bisa bo, danki minister, dan bunita auto bo ta kore, no bunita auto, 150 mil bunita auto, nice, bunita. Bo ta kere nan ta kontento ku bo? Bo ta kere esunnan ku plaka no ta yega pa nan kubri nan gastonan tur luna? El mar para na na skina i kai kla pa kòrta nan koriente, anto nan tin ku mira ku abo ta luha ku nan plaka. Esei ta pasando. Anto anos lo keda keto pasobra si nos hasi pregunta, ho lo anda rabia, anda rabia ku nos. Pero boso kita pret ku ayer anochi te ku mi ta kòrda abo pega soño. Boso ba drumi bon ayer, no? Komo ku mi Ba drumi bon. Ruman, laga mi splika bo, m'a drumi un ora i mei mardugá. Sinku ora i kuarto, Michel Wernet di Kadushi Largo, piskadó a yega tera, anto el yama mi, bisa mi, Bin buska piská. Pa bo ta komprondé ku. Bo bis'é bin un tiki mas lat? No, no, bròda, ora ke yama bo di ku sali. Ke bo tin un bista. Mi amigunan di Kadushi Largo piskadó yama mi ora i mardugá. M'a lanta, m'a i m'a keda asina aki tambe. Asina mi keda riba bou. M'a bai kas duna mi kasá un sunchi, mi di dushi teoro. Haye ku hosi awa ta laba kurá. Yo sa kuantu resibi awa ta bin fin di luna aki. Pero bon wak. Paso ainda nan ta kibrando kabes pa bou ya ban di utilities. M'a mira tur dia tin reunion ku direktor di Almar pa bou ya. Pero mientras tanto. Esun di web ta kana drenta hañ'é den guera aki. Drenta ta drenta bira direktor hañ'é ta bai ta oumentá preis di awa, koriente tur kobra. Ban wak. En todo kaso nos a drumi bon ayer anochi minister. Ke men dusi dusi! Bo mag rabia ku nos, bo mag zundra. Nos no ta bai kansa di keda kritiká bo i watch bo. I tanten ku bo ta keda kore e outo ei tur dia nos ta bai keda kòrda bo. Net abo den oposishon tabata bati bo klèp mas grandi ku tur hende. Ke men e ko di outo karo ku bosnan dan en ke buska e outo. E outo para ei dan kaba ta ward'é. En ke busk'é. En ke busk'é. El a bisa e di ku marka ayera, no pero bo a ke outo for ta bin bes un outo mi di, si, nos tambe ta wak bo. Nos tambe ta wak bo ruman. Nos sa bon bon ku bo outo ta wardando bo kaba. Ya e stoel ta kayente kaba. Bai busk'é. Bai busk'é pa nos film'é i nos ta bay keda pas'é tur santo dia te ora pueblo mira ku bosan ta den austeridat, ku bosan ta baha gasto. Pasobra niun hende por konvensé nos ku gobièrnu ta bahando gasto dor di buska outo mas karu ke tin. Ke men si bo ta ba. Kumpra un otro outo, bo sa no, tin un komersiante hopi konosí na Aruba. Mi ta bai spar bo e nòmber, pero lo bo sa ta ken. Un di e komersiantenan mas eksitoso di e pais aki, ku mas trahadó, mas negoshi. Ora ku pandemia, promé ora ku kosnan a kambia, ku negoshi a bira ménos, el a trade in su Lexus buska un Camry. Mi ta sigur ku e tin plaka pa paga e Lexus. Por ta dos mes, pero el a buska un Camry. Anto mi a puntr'é, Dikon? E di, Pasobra mi tin ku manda un mensahe ku nos ta den ousteridat pa mi trahadónan. Pa bo mira e mentalidat di un komersiante. Anto abo ku ta minister ku no tin plaka, no ta bo plaka, pero pueblo ta konfia bo, so nos, pueblo, ta konfia bo ku nos plaka. Anto nos tin ku para mira ku nos ta den austeridat, anto abo ta luha ku nos plaka. Awel, e mensahe ei ta robes i nos ta bai keda kòrda pueblo tur dia ku kada bia gobièrnu bisa bo, ey, un tin plaka pa skoa, un tin plaka pa skol, un tin plaka pa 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 kuido médiko, mester kòrta hospital, mester kòrta den azv, mester kòrta tur kaminda. Na Sabaneta tin un meneer drumí na suela pasobra no tin ayudo sosial p'e, pasobra e krisisplan sosial, plaka kaba na Hose, anto e direktor ba ku penshun na mei, haña un kontrakt na yüni. Anto kiko minister ta bisa ayera? No, pero ta pa tres luna. Shon! Komprondé un kos, CFT ta konsehá gobièrnu baha bo gasto di personal, stòp di kontratá hende. Ki bo ta bisando? No, e hende ku bai ku penshun, nos no ta remplasá nan. Nan ta yam'é un natuurlijke afloop, naturalmente, dus hendenan ku a kita trabou òf a bai ku penshun, nos no ta remplasá nan, asina tiki tiki nos ta baha e kantidat di personal den gobièrnu. Esei nan a primintí CFT. Anto CFT mester mira ku Glenda Hernandez ta baha na mei despues di hasi un trabou desastroso ku Crisisplan Sosial, anto nan yuni ta un kontrakt, nos kontrakt di tres luna, ta bai Hulanda ku famia, overtochtkosten, paga kas tur kos p'e na Hulanda. Paso un tin un rubiano ku por ta direktor di Arubahuis. Bo tin tres direktor di Arubahuis awor. Bo tin e meneer Lin ku mep a pone, bo tin e señora, ku e señora di mucha di avp, Shandra John tabata direktor tempu di avp, e tin nan ke tu bai. E tin nan ke tu bai. O ba hal'é un banda, pero e tei. Hal'é un banda, anto e lugar ta un desastre, pasobra nan di loke loke Glenda ta bai hasi ta drecha, ruim op. Ruim op kiko? Pero mi tin ku wak, Ta e minister tin ku bai, e minister bai investigashon. Mi ta wara prome minister su next conferencia di prensa, pasobra tin preguntanan ta bin ariba kon a para ku Arubahuis, bo a hasi denuncia pasobra komo ambtenaar ora bo konstatá iregularidatnan Ta bo deber di denunsiá. Awo ba ba hasi lo korekto, Minister President. Ba pidi CAD hasi un onderzoek. Esei ta korekto. Esei ta korekto. Awo el a hasi e onderzoek. Kon a bai ku e resultado? Kiko a pasa? Ba koi e onderzoek di CAD ba duna Landsrecherche pa nan hasi un strafrechtelijk onderzoek? Pasobra esun Lin ku ta direktor di mep na Arubahuis A hasi un desaster na Arubahuis, anto su premio ta el a un contract el a keda na Arubahuis como beleidsmedewerker, contractant. Ke men den gobierno ki ora bo hasi malo, bo premio ta un contract. Esei a pasa. Ke men Lin un hasi malo anto, paki bo a kit'é? Dikon bo san lag'é como director? Ata, ata e nan ketu bai. Bo tin Shandra Johnny nan, Lin awor Glenda. Tres hende. Anto, anto, anto bo ke pa mi pasa bo, bo, bo persconferencia riba CFT? Bo no ta respeta CFT. Bo no ta cumpli cu locual e ta bisa bo. Nan ta recomenda bo, bo no ta worry tog. Ke men kico bo ke papia? Niun hende ta scucha bo, minister. Hendenan ta fada ku boso ta bisa kos ku boso no ta hasi. Òf boso ta papia kos i hasi otro. Ke men esei ta un di e problemanan i nos tin un persona ku nos nos a invitá awe pa bin serka nos den studio paso Speed tin poko pregunta. No, ami tin poko pregunta, ma m'a bisa kaba ku mi ultimo djes plaka mi ta bai gamble ariba un hende. M'a bisa tambe ken e ta. M'a bisa mi ta bai gamble mi ultimo djes plaka ariba Gerlin Cruz di avp. Dikon? M'a bisa tambe. Di biaha ta rabia ora nos bisa nan ku Parlamento na soño, coalicion di mes, pero ora bo bisa cu oposicion ta na soño, nan ta rabia cu nos. Pero hermano, segun mi nos ta mas oposicion, nos ta mira cos cu aparentemente nan no ta mira of den parlamento oposicion ta haci coida normal. Pero laga nos cuminsa pasobra Gelin ta aki den, el a haci minister un pregunta. Minister no a contest'é. El a contestá, pero el a bent'é leu. Pero mi ta kere Gelin no ta parse hende kens. Ke men ora ke bai guera, e ta bai guera. I segun mi, e ta bai bayendo guera, anto bo mes sa, anto un guera pisá. Gelin, felis merdia. E asunto di auto aki, nos ke sa mas di dje. Esun ku ke tende of no gusta, donder op. Pero abo Ku no tin plaka pa yena gasolin ku ta bai subi dia ocho di yüni, ya, ocho di yüni gasolin ta subi, abo ku no tin plaka, tin un minister ku a grita tur tempu ku gasolin ta subi, awe ta minister, anto e ta kore den outo shen sinkuenta mil euro i no ke duna kuenta, e di ta lis e ta lis, oke bo a lis kuanto pa luna bo a lis e outo, pa asina e pueblo Manso di Aruba por haci su rekensommetje cu e Telegram Chines di Nello di Ber. Nos ta maal 36 of maal 48 of maal 60. Depende cuanto luna bo ta huur. Anto nos ta wak con cuanto Aruba su pueblo sufriendo ta paga pa abo por core cu auto cu sienta pa kenta bo blad. Bo komende? Gelin, felis merdia. Piet, Patrick, bon tardi y masha masha danki pa e invitacion y espacio. En berdad mi ta kere cu bo sta ta tin un bon introduccion, anto locual cu mi kier menciona si, mi ta scucha minister ta papia di cu entrevista caba na pagara, e tin cu realisa cu ta web pagara start. Pasobra ora cu nos wak djaluna, ku el a bin den Staten durante reunion, anto e ke bin purba splika unda e plaka di pueblo ta bai, anto e ri ma kuminsá di biaha e ora einan ku e pregunta na e minister unda en bèrdat i realidat e plaka di Aruba ta bai, unda e plaka di pueblo ta bayendo. Paso ta imposibel ku nos ta wak den reunionnan di parlamento, Minister ta bin papia orasnan largo, papia barbaridat y bo ta realisa bo mes cu nan no ta tene cuenta cu nada, nan no ta tene cuenta cu ley, nan ta tene nan no tin ley cu comunidad, nan no tin ley cu pueblo y nan no tin ley tampoco con nan ta gasta e placa di pueblo. Anto m'a cuminsa na haci e pregunta durante e reunion aki, Pasobra e mesun kantaleta di semper, di mega debe di misa kuantu aña pasá. Shon, bo tin sinku aña den gobièrnu, anto segun nan pa via di e situashon di invershonnan ku a tuma lugá, mega debe ta p'esei Aruba ta den situashon ku nos ta. Anto e ora i m'a hasi e pregunta, m'a kuminsá na puntr'é durante e reunion aki, Minister, si mi no ta ekiboká na 2018 ba bin ku medida riba pueblo paso segun bo, bo mester paga e invershonnan aki, e asina yamá BAVP ku el a introdusí. Anto m'a kuminsá na puntr'ele kuantu plaka pueblo ba saka for di pueblo su sako desde 2018 ku e promé medidanan aki ku ba bin kuné, paso awoki nos ta kuater aña despues. El a kuminsá na bisa mi ku na 2018 nos a haya 38.7 miyon, despues nos a haya 106 na 2019, nos a haya 74 miyon na 2020 i despues e aña ku a pasa 89 miyon. Anto riba bai tira un bista un rato di biaha riba sifranan di Algemene Rekenkamer, anto mi ta tuma nota di e proyektonan ku di lokual ku nos ta yama e PPP proyektonan na 2018 ku 2019 i 2020 kiko nos a paga. Anto tin un overschot di 44 miyon ku nos of ku pueblo a paga di mas na BAVP. Dus bo lus ta sende den e momento ei den e reunion ku epa, si 44 miyon extra a wordo paga na BAVP, unda e plaka ki a bai? Pasobra nos a haya nos mes 2019, 2020 den un pandemia, situacion ta precario, no, ami no ta wak Unda eigenlijk kiko nan a hasi ku e plaka? I nan ta kaminda ku el a kuminsá argumentá ku no, ku plaka ta bai na tal tal trabounan ku gobièrnu mester hasi. En todo kaso, un kantidat di lista di kos ku na sierto momento mi di kuné, sí minister, mi ta komprendé ku bo ke bin papia bunita aki den bisa ku e plaka ta bai na sierto aktividatnan di gobièrnu ku segun e ta na fabor di pueblo, pero Konta ku e outo ku bo a kaba di saka 150 mil florin. Anto, einan ta kaminda ku mi kier yega, paso mesun kos ku miembronan di prensa no ta haya kontesta di e minister, a para bira ku e minister no ta duna e kuenta tampoko na pueblo, pasobra parlamento ta representante di pueblo, ta den nomber di pueblo nos ta puntra unda nos plaka ta bayendo. Ta den nomber di pueblo nos ke sa e sosten di likides einan ku bo haya for di Hulanda, ku awe bo tin un koho i un landspakket ta kolga riba bo kabes ku bo no ta bezig ta ehekutá tampoko. Kiko bo ta bezig kuné? Anto ora ku m'a hasi e pregunta, el a bisa ku no, e ta bai bin bèk, e ta bai duna un splikashon ora ku bin ku e uitvoeringsrapportage, e ta bai duna un splikashon amplio di goederen en diensten. I el a purba desbaratá aki aya duna un algun argumento tokante su outo, pero en todo kaso, lokual ku tawata mi no sa si Dios su tempo ta su timing ta perfekto. M'a yega kas djaluna, anto un rato despues konseho di CFT a kai den nos tur nos inbox. Anto ora ku nos a wak E realidat, ora ku nos a wak CFT na su forma ku el a prepará e konseho ariba e presupuesto 2022 ku e mayoria di e koalishon a aprobá, paso parlamento kompleto no a aprobá e presupuesto, al kontrario, frakshon di avp asta bin ku un begroting alternativo. Ora ku nos a wak kiko nan a presentá komo konseho riba e presupuesto, anto mi a pensa, imposibel! Esnan ku ta den parlamento ku a vota pro e presupuesto aki por bin trabou mañan. Pasobra ta ku ki kara bo ta bin anto para tras di loke ku e desaster finansiero ku na e momento aki ta tumando lugá. Ora ku nos a wak e konseho di CFT, el a pone e chèri riba e bolo, pasobra lokual ku e ta kuminsá na bisa bo ta, Gobièrnu, kiko bo ta bezig kuné? 39 miyon florin èkstra bo ta gastando kompará ku entre 2015 i 2019 na goederenandiensten. Ta algo ku repetitivamente frakshon di avp a bin ta bisa i tin biaha komunidat kisas ta tuma ora ku e argumentonan ki bin dilanti ta tuma ya ta hiba politika por ta no ta no ta verifiká. Wèl esaki ta stating the obvious. CFT ta rekonfirmá ku lokual ku nos a bin ta bisa repetitivamente ku gobièrnu ta gastando plaka i nos no sa unda e plaka ta bayendo i gobièrnu no ta bezig ta responsabilisá, e ta wòrdu rekonfirmá pasobra CFT ta duna un komparashon no di Ultimo dos añanan, pero desde 2015 e ta bisando cu entre 2015 cu 2019 gobierno nunca a gasta asina hopi placa na goederenandiensten. Pero es mas, e ta bay un tiki mas leu pasobra e ta pone e accento tambe na unda gobierno ta gastando e placa aki. Anterior e ta bisa bo, gobierno, tende, Bo a kuminsá hür edifisionan na granèl, anto bo ta pagando ekstremadamente hopi plaka, eksisivo, bedragnan eksisivo na hürmento di gebou. Despues e ta bisa tambe, tin hopi kontraktonan na kompanianan ku ta duna servisio di gobièrnu. Abogado, consultants, ken sea ku e ta, accountant, en todo kaso, Laga mi refreská memoria di hopi hende, algun interview pasá ku mi ta na Enfoke, ma bisa esaki kaba. Gobièrnu a kuminsá na usa un otro konstrukshon di kon e ta duna hende trabou. Ya ku mi no kier pa CFT wak ku e kantidat di personal den gobièrnu ta subi, kiko mi ta hasi? Mi ta bisa e persona lanta un eenmanszaak, anto duna mi servisio i ami ta paga bo. Anto e ora e ta bai riba mi pòst di goederenandiensten. Esei ta punto dos ku nan ta menshoná. I asina mi por sigui bai i mi ta keda asombrá, m'a keda e situashon ki ta asina preokupante ku mi ta puntra mi mes, ki ora gobièrnu ta kere ku e ta bai responsabilisá su mes anto na pueblo? Anto p'e mesun motibu ei Mi ta kinan awe pasobra un rato pasá m'a hasi entrega di algun pregunta na minister por eskrito i mi ta spera ku minister ta bai hasi kontestashon manera debe ser ariba e preguntanan aki. Paso no ta solamente Parlamento di Aruba sino nos por a wak tambe ku tin ledennan di Tweede Kamer di señora Kamminga di VVD i señora Van der Berg di CDA a manda staatssecretaris pregunta antayera i ta puntra nan, Deelt u de mening, ta puntra staatssecretaris, deelt u de mening dat de constateringen van de CFT zeer zorgelijk zijn en zo nee, waarom niet? Tocante Aruba su presupuesto. Anto minister ta bin den parlamento, anto e ta bin bisa cu parlamentarionan. Mester siña lesa, begrijpend lezen. Anto yori ami ta cuminsa preocupa mi mes mas ainda, paso zo te zien, esun cu no tin conocemento begrijpend di lesa un conseho di CFT, ta e minister anto y su conseheronan. Paso ta imposibel cu Tweede Kamerledennan ta sali cu algun pregunta asina zorgelijk ariba e situacion cu nos ta den, anto e so ta bin ayera den un entrevista, den un conferencia di prensa, anto bisa CFT cu ya tawata tin pandemia. Pueblo ta fada cu bo ta sconde tras di un pandemia. E realidad ta cu tur berdad poco poco ta sali na cla. Cuater aña pasa, cinco aña pasa, ba campaña, bo a gaña comunidad, bisa comunidad cu tawatin mega debe y cu tawatin malgastamento di placa, awe ta resulta ku bo a bin ku un BAVP, bo a hisa un BAZV, bo a tawata tin mas ingreso ku bo tawata tin mester, bo a mal usa bo kampaña ku bo a yama Mega Debe, bo ta pagando e proyektonan, inkluso parti dje proyektonan ku bo ta pagando ta proyektonan ku abo mes a ehekutá den bo gobernashonnan anterior. En todo kaso, bo tawata tin plaka ku a resta, bo tawata tin mionnan ku bo a bin ta gasta. Anto yere ta bisa CFT ayera, tawata tin kontraktnan ku nos ta sera, nos a sera ku nos mester kumpli kuné. Ke men, di ora ku bo tawata tin e èkstra entrada ei, e asina yamá ku e ta bisa ku tawata tin un surplus, ta gasta bo a gast'é. Pasobra mi mesun persona a hasi e pregunta aki na señor Grades di CFT na december durante un congreso na Hulanda. Señor Grades, si nan ta bisa constantemente cu Aruba conoce un surplus na 2019, unda e surplus aki a bay? Señor Grades a contesta, En todo caso no den e landsbegroting. Ke men ta gasta bo a gasta e placa. Anto cu ki cara bo ta bin awe bisa E ambtenarnan ku bo no por duna nan ni djes 2.6% bèk. Ora ku nos wak e situashon efó, e inflashon, e komersiantenan, pasobra tawata tin medida desde 2018 kaba. Desde 2018 kaba a tèmper ku akseins. Desde 2018 kaba a hisa medidanan di BAZV i BAVP i hisa esaki riba lomo di komunidat skondiendo bou di un kampaña ku supuestamente tawata tin malgastamentu di plaka. En todo kaso, Ku bo por kuestioná e proyektonan òf nò, pero tur hende na Aruba ta wak sí unda e plaka ei a bai. Awor akinan, lokual ku nos ta wak, ta Lincoln nan ta sali for di Kokolishi tur dia. Ayera m'a skucha un konferensia di prensa di e minister di Salubridat. Un miembro di prensa a hasi e pregunta si ta bèrdat ku e tin un Lincoln nobo na kaminda. El a drai kontest'é, Bo tin mas pregunta? Awèl, bij deze. Mi ta bisa tur e ministernan, i inkluso e minister di Integridat, ku tambe a sali ku un post riba Facebook pa purba desbaratá loke CFT ta bisa, ku no ta kuadra, ku CFT no ta hasi su trabou korekto. No, el a bisa, el a bisa, No, el a e bisa lo tin korekto. lef. El a bisa ku 2000, el a copy paste 2019. Pero e problemanan tambe ta copy paste, bo no a corigi nan? Nada! I e nan ta caminda cu mi ke bai, paso si ta minister di integridad bo ta, mi ta haci mi mes e pregunta, con e conan ki ta pasa bou di bo wowo durante ministerraad? Bo ta Como ta por laga e baba. decisionnan aki ta wordo tuma n'e forma aki? Si minister ta bisa nos, paso recorda, contestacion na miembro di prensa ta contestacion na pueblo. Si bo ta bisa ayera, bo tin mas pregunta, wel bij deze si nos tin mas pregunta. Anto akinan e preguntanan cu nos a manda un rato pasa, Na minister y mi ta bay comparti esakinan. Conseho di CFT ta reconfirma cu gobierno a aumenta gastonan di huur di edificio. Minister por duna Parlamento djaruba e lista di e edificionan cu gobierno ta huur incluyendo e contractnan y e gastonan cu ta mara na e contractnan aki? Minister por por fabor comparti cu Parlamento djaruba un lista di tur e contractnan cu e consultantsnan cu tin contract cu gobierno na e momento aki? Asina yamá DVO's i e suma ku nos ta paga na e kompanianan aki. Minister por inkluí tambe e lista di lokual ku ta tur e gastonan operashonal di tur e departamentonan nobo ku nan a krea. No lubidá ku gobièrnu a habri, a krea un Futura, un stichting ku gobièrnu tabata duna plaka, tabata tin hopi plaka a wòrdu gastá na departamento, adviesorganen i ainda Den e presupuesto ku a kaba ku nan a kaba di aprobá, nan ta bai bolbe krea mas departamento i mas órgano. Kuanto plaka ta bezig ta gasta desde 2017 na krea departamento nobo? Tambe a hasi petishon ya ku den reunion e no kier a kontestá mi kuanto su outo ta sali pa luna, pero el a bisa ke ta bin bèk. Wèl. adelantá riba e reunion ku mi no sa ki dia e lo bai yama pa bin bèk, mi ta hasi e pregunta pa por fabor manda Parlamento djaruba e kontrakt di lease aki. Bisa Parlamento djaruba kuantu bo ta pagando pa luna pa e outo aki i manda nos tur e lista di tur e kontraktnan dje outonan no di bo so, di tur ministerio. Pasobra por wèl i ta ku un minister ta kore un outo mas barata, pero Jan Piet en allemal ku ta konsehero den e ministerio ta kore V-kar. Bo por bisa mi dikon Gisette mester tin outo pa kore di Shemi Leldu? Wèl, esei ta e petishon, Speed. Nos kier Aruba kier wak Unda su placa ta bayendo. Y esey ta un, mi ta yamele, Aruba mester challenge e gobierno aki pa demostra, pasobra si ta asina nan a bisa cu nan a maneha, pero nan ta sconde tras di e cortina di pandemia, Aruba a fada, paso e situacion ta malisimo, e inflacion cu tin den comunidad, productonan prijs a subi extremadamente, sin cu bo tin un BTW ainda, asina ta cuminsa comparti cu pueblo ki auto bo ta core, ken tur ta core auto, cuanto bo ta paga, Cuanto flota di auto bo a bestel pa departamentonan di gobierno desde 2017? Kico tawata e flota? Pasobra mi a scucha boso tambe a touch e topico aki, e flota di Arubus cu nan a bestel. Kico esaki a costa pueblo di Aruba? Pasobra mayoria dje busnan aki no ta wordo usa. Bo tin gasto mensual cu esaki? Akinan nos ta bay cuminsa Na wak kiko minister ta bai masha danki. Mari para bo ta zundra hopi. Ami no kier ta bo kasá na kas pasobra manera bo ta ref aki e pobre e pobre homber na kas no tin bida. Bo bira manera Speed Andrade. Homber en ta tuma un pausa en ta ranka ta ranka bai mi di ki mucho moe tres un tres un tiki awa pa juffrouw aki nan pasobra. Danki. Bo ta kabei lan tu manda mi wanta ki spanta kaba aki. No e ta increibel. No pasobra wak e koko ta molestia nos ta Gerlin ta ku Mi ke men, abo splika mi si ta normal ku bo ta buska 30 bus, anto a pasa dos aña, anto bo tin diesinku para i den. Ke men, ku otro palabra, Sero kilometer. bo ta tin mester di bus. Ku plaka di pueblo. Pueblo ta pagando pa desishonnan ku boso a tuma, pueblo ta pagando pa tur e goederenendienstnan aki ku abo ta gasta i pueblo ta sufriendo di otro banda, pasobra pueblo su kartera mes ta bashí. Pueblo mes no tin manera pa sigui hasi i biba su bida trankil. Schoolgeld un djis probablemente ta bai subi i esei ta aki un pa dos luna. Gastonan pa muchanan kuminsa skol e aña eskolar nobo. Kuminda no ta yega. Lubidá ora ku bo ta pensa ku bo ta bai hiba bo yunan hasi algo. Inflashon ta sumamente halto i ainda bo tin e preokupashon grandi di e eigen bijdrage ku minister a sali bisa ayera, no e no ta bin tanten ku nos no tin un vangnet. Wèl minister, un kos nos sa si, ku e landsbesluit a pasa, ke men si bo ke bin kuné òf lagi bin kuné, e lei a pasa kaba i anos no tabata por a vota p'e pasobra esei ta e proseso, asina e ta kana, e ta keda djeskuater dia na Staten i outomátikamente e ta pasa. Bo por entrega bezwaar, bo por entrega karta, nos a hasi un petishon pa yama un reunion públiko i te awe voorzitter no a kontestá e petishon. Nos a manda un rapèl. Fraccion di avp a pidi pa bin papia ariba esaki y nos no a haya e yamada di reunion publico aki y awor aki nan e ley a pasa caba. Si awe mañan minister ta cuminsa cu e eigen bijdrage nos no por haci nada. So el a pasa caba. Y sin conta ora nos cuminsa papia di e BTW, e comerciantenan tambay ta man na cabes. Con nos ta bay haci cu e situacion? Con pueblo ta bay biba den e proximo temponan? Anto abo ta kere cu bo por Hasi i deshasí, anto bo no ta kontestá prensa, anto bo no ta kontestá miembronan di parlamento, anto eri bo no ta responsabilisá bo mes na pueblo, anto eri mi ta kere nos ta hopi fout bezig, a pèrdè tur noshon i tur kontakto di e realidat ku Aruba ta bibando aden, anto eri ta tempo pa nos kuminsá bisa bo ku masha dia bo mester a bai kas, pasobra bo tin nan. Pasobra bo a engañá e komunidat. Bo a bai kampañá ku fase, bisa ku bo ta bai duna hende fase, despues dos luna ku elekshon a pasa, chup, no tin fase mas. I awe Aruba nos a mustra boso kon el a kampañá, kon el a manda bo bai hasa krokèt ku pastechi, hür stul, pasobra ke tene reunion di kontakto na bo kas. Anto nos tin e grabashon, no un reunion, Varios reunion el a el a varios reunion el a el a el a tene den diferente bario, anto tuene mester a hinka saka nan plaka, hür stul, hür buska pastechi, kroket, refresko pa parti den reunion, anto bo por skucha kon Evelyn tabata bin gaña bo den bo kara. Awo Speed mi ta cuando ba cuando ba bet? Djes plaka cu a resta, ma gamble awor cu mi no tin mas. A ba busca djes plaka mas, mi ta pone bincinco cent mas. Ta bira cincuenta cent ariba ariba Gerlin. Mi awoki. Awoki mi mama lo yam'é, nos tin un yotin riba bo. 50 cent un yotin. Paso eh, mi ta Wak, nos a gamble tu ko kaba, esei a resta. Esei a resta. Nos ta yando bon reaccion, Gerlin, di bo, di bo presentacion. Ta ta bai la pena e critica, no? Pero Gerlin, no bai give up, no bai, keremi. anto bin aki Pasobra seis luna, no? Nos No, no, expect ku bo ta ey. keda. Bin bek einan, anto bin bisa pueblo ki Kiko ta kontesta pasando? bo haya. Mi ke si bo bin haya otro siman, bin bek. Mi ke sa si bo haya kontesta di Duzi Duzi Maduro ariba e lis di e auto. Mi kier bo bai na Arubus pidi Minister Ursell Arends bin duna cuenta ariba loke ta e busnan para eyden. Pasobra imposibel bo mester ta un bo mester tin un pos di petroleo pata pati placa pa bo cumpra 30 bus pa bo pone 15 para eynan. Bo mester tin hopi placa pa bo cumpra un flota di truck pa Selimar anto bo ta coge otro flota cu ta otro bon bon bente Tres cuater aña caba den cura di cable TV ahi na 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 den Calle Betillo Cruz. Ke men anto anto tur hende ta ketu. Anto anos tin ku keda ketu tambe? No ruman. Speed, pueblo tin miedo, pueblo ta cansa, pueblo ta fada, pero e forma, bo ta imagina bo ta biba den un comunidad, bo tin miedo di post algo riba Facebook, bo tin miedo di bisa algo, bo tin miedo di afilia bo mes cu hende paso Bo sa kiko ta spera bo despues? Esei ta e kultura di miedo ku a duna forsa na e gobièrnu aki. Pasobra asina nan ta purba silensiá e komunidat, nan ta purba silensiá pueblo. Di ku di inisio ku mi a drenta den Staten, mi tabata asina krítiko. No ta por nada nan ta ataká mi òf nan a ataká mi na e forma ku nan a hasié. Pero si tin un hende mester bisa bèrdat, mi nunka a hasi un atake personal kontra yun hende, pero sí m'a bisa bèrdat. Anto Locual cu nos a bin ta bisa lunasnan largo, pasobra no ta djawo nos ta papia di malgastamento di placa. Ora cu e palabra friends and family ey wordo usa, cual ami no ta mucho fan di usa e palabra ey, pero ora e wordo usa ta pasobra esey ta e realidad. Anto kico CFT tin cu bin bisa nos awo? Bin konfirmá nos ku ta bèrdat ku tin hopi hürmento di edifisio, ku ta bèrdat tin hopi trabou di abogado i consultant ta wòrdu pagá. Nos a bin ta bisa e koki lunas, frakshon di avp tin bin ta bisa e koki di hopi tempu kaba ku atrobe ta e mesun disko ta bai ripití di lokual ku a wòrdu hasí den pasado. Aruba meresé Hopi mas mihó ku esaki. I Aruba meresé rèspèt. Pueblo no ta haya rèspèt. Pueblo no ta haya kontestashon di minister ora ku hasi un pregunta. I p'esei mi a bisa tambe den Staten siman aki ta manera kos ku e gobièrnu aki no tin lei ku nada. E ta traha sin lei, e ta tuma desishon si tin lei òf lagi tin lei. Nos ta tin un diskushon over overbruggingstoelage e siman aki den Parlamento. E echo no ta si e lei mester a wòrdu kambiá. E echo ta ku ta tuma i hasi. Tuma i hasi deshasí sin un base legal, anto despues bo ta pensa, ah no, mi tin mayoria den Staten tòg, e djesunnan sintá einan no ta bai laga mi na kaya. Ke men, mi por hasi deshasí ku plaka di pueblo i tòg mi tin e sosten ku mi mester den Staten. Anto einan ta kaminda ku mi ta kuminsá bisa, epa, si komunidat awor akinan nos no lanta i para huntu pa e mal echo i e desaster aki ku ta sosodiendo ku nos komunidat, Nos ta bai ta hopi mas pió pará ku lokual ku nos ta kaba. I e no ta bai ta fásil, Patrick ku Speed, pasobra e retonan ku Hulanda tambe ta grandi. Tin asina hopi inkumplimentu. Nos ta wak ku na Hulanda mes nan ta krítiko na e momento aki ariba e landspakket ku e koho. Kiko tur ta bai pasa den e lunanan benidero ta bai definí nos futuro. Pero un kos sí, e inkapasidat ku tabata tin from day one Den e gobernashon aki ta kostando nos grandemente awor akinan. I pueblo a wòrdu engañá i esei mi ta kere nos tur a realisá i ripará, pero pueblo sa tambe ken si tin e kapasidat i ken tabata sa mihó kiko pa hasi ku e pais aki. Ku kosnan por a bai mihó? Sigur! Den tur gobernashon tin kosnan ku por bai mihó. Pero esaki si pueblo no meresé. Pueblo ta pasando den hopi trabou, hopi duru i ainda tin mas medida na kaminda. Nos tin ku para e situashon aki i mi ta warda E minister. Incluso mi ta spera cu e bay den ministerraad cu e lista di pregunta aki, anto mi ta spera cu nan bespreke hunto, hunto cu e minister di Integridad, hunto cu e minister di Salubridad, cu tambe, by the way, ta crea departamento, pasobra esey tambe mi a puntra aki den, no? Pasobra den ta crea departamento pa transporte bao di DVG y autonan di huur ta core riba bao y pueblo ta paga! Con por ta posibel cu bo no por duna pueblo y bo no por duna e ambtenarennan placa bek y bo no por maske Ta yuda pueblo ku un tiki parti dje akseins einan ku bo ta bezig ta kobra riba e gasolin, pero bo tin plaka pa abo si. hasi i deshasí. I mi tambe ta wardando riba e Lincoln nobo pa sali for di Cocolishi. Mi n'wak ainda. Pero si boso wak e promé ku mi, kalke kos manda nos. Pasobra e ta inkreibel e desishonnan aki. Tin un kaba, tin un kaba. E ta asta bai buska yu na skol, tur e koni, pero ku shofèr tur ko, no? M'a komprendé ku tin mas na kaminda. Laga nos wak si nan ta konfirmá esei den e preguntanan aki. No, esei ta bai konfirm'é. Nos ta bai ta su tras unda ku ta pa nos topa kuné. Juist. Pa nos mustr'é, pasobra e di ku no, mi ta den mi outo ainda, mesun mi tin, wak efo, wak efo. No, pasobra e ta para ayadé, bo sa kon pa sali kuné. Esei ta e doló. No, e ta e tristo realidat, Speed. E ta e tristo realidat ku Aruba ta bibando n'e Patrick. Mi, mi ta bisa tambe di biaha ku ta bon ku boso tambe ta forma parti di tòg hasi e pueblo aki alerta di e inhustisia ku ta pasando na e momento aki. Pueblo mester spièrta, pueblo mester lanta i pueblo mester kuminsá vosiferá hopi mas i no tene miedo, paso si ta asina no ta bai tin límite. Bo no por bin bisa mi, bo no por kontestá mi den parlamento kuantu bo ta paga pa un lease di outo. Un rato bo ta message den bo ministerio un konsehero pa duna bo e bedrag i duna e kontrakt pasobra segun ami, Nan a drenta gobierno pasobra nan ta bai t'e gobierno di mas integro y mas transparente cu Aruba lo conoce. Ata transparencia, ata integridad akinan. Esaki t'e tristo realidad pa nos pais Aruba. Awor e caso di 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 compay e nan ta tin tres fraccion cu no ta avp a pidi un reunion ariba tema di di Glenbert. Nan trate caba? Nan no trate ainda, anto esey tambe ta un punto hopi bon cu Spita trece dilanti paso no ta mucho tempo pasa Algun reunion pasá ku frakshon di avp a vosiferá su mes kontra e maneho di e minister aki. E minister aki a risibí un moshon di deskonfiansa kaba. E no ta promé ku e lo haya si bini un siguiente reunion, pero esaki tabata un otro ehèmpel di kon ta wòrdu Aruba ta wòrdu manehá sin tene kuenta ku nada. Ta tuma un desishon Ta kita un directora, anto corte tin cu bin bisa bo, tende bo no tawata tin un base huridico pa haci loke cu bo a haci. Ke men, ami ta sinta den, ora mi ta ta minister, mi ta pensa cu mi no tin cuenta cu nada, pasobra mi ta conta cu Jesun den parlamento, ke men kico cu mi haci, mi ta get away with it. Anto, awor akinan ta momento pa nos demostra cu nos no ta acepta e manera aki mas. Nos a acepta y nos a wanta suficiente, Anto ta na a mustra tambe ku a pèrdè tur bèrgwensa ku komunidat, a pèrdè tur lei ku komunidat, no tin lei ku pueblo mas, mi no sa si por ta nan ta pensa nan ta on their way out asina ta ban hasi deshasí numa, pero en kaso ku e reunion ei wòrdu yamá, laga mi rekordá pueblo ku frakshon di avp a entregá un moshon di deskonfiansa kontra Minister Croes kaba, Minister Glenbert Croes, esaki no a risibí sosten. Tampoko di e otro dos frakshonnan den oposishon. Asina ta, lokual ku e petishon ku bai awor akinan pa un un reunion, nos ta sostené pa e reunion aki bin, pero si en kaso ke mester haya un otro moshon di deskonfiansa, esaki ta su di dos. Anto segun mi nan a kuminsá bira immune tambe pa e moshonnan di deskonfiansa. P'esei mes nan ta tene lei tampoko ku kiko parlamento ta bisa nan. Si, pa tin reunion ku nan ta tene, nan ke tene porta será, nan ke, ah mira komo de. E ta. Den reunion públiko nan no ke tende. No. Tene. Esei ta e, esei ta e realidat, e res, e falta di rèspèt pa e órgano di mas halto ku ta Parlamento di Aruba ta grandísimo. Anto Parlamento di Aruba ta bos di pueblo. Asina ta ku ba falta tur rèspèt ku por tin kaba pa e pueblo aki. Anto e pueblo aki tampoko un por tin rèspèt mas pa un gobièrnu ku no ta respetá nan. Awor aki ta momento pa nos haya e kontesta di unda mi plaka ta bai no desde awe. Desde 2018 ku bo a kuminsá bisa mi i gaña mi ku ta pa mega debe bo tin ku bin ku un BAVP. Kaminda ku bo a traha miyonesnan èkstra ku bo ta gastando desde 2018. Mi ta Anto kere. el a bisa ta temporal, no? Temporal. Mi ta kere CFT a duna nan benefisio di duda. Nan ta ta kijk door de vingers, nan ta pensa ya, laga nos wak kon nan ta bai hiba maneho. Nan tin un masterplan. Nos a pasa kon Evelyn ta bisa na 2019, 2018 ku e koi ta temporal, temporal. Awor nos ta 2022. P'esei mi a bisa e temporal di e gobierno aki ta te dia Dios tuma bo. Anto e ora ei bo ta stop. Bo no ta paga mas. Pasobra nan ta pone esei temporal, ta bin mas medida, mas medida i tin mas medida biniendo. Anto ora mi ta puntra, te unda sky is the limit? No por mas. No, pueblo no ta carga mas. I esei ta locual cu awor aki nan nos kier clarificacion di dje. Bin Responsabilisá bo mes, manda por eskrito si bo no tin nada di skonde, si bo no ta malgastando plaka, kontestá. Ken bo ta bezig ta huur edifisio FG paso CFT ta bisa ku bo ta bezig ta huur eksesivamente? Kontestá, Ken tur ta e abogadonan i e accountantsnan i e consultantsnan i tur e kompanianan ku bo ta bezig ta huur in pa yuda bo traha? Esei ta un señal tambe, no? Pero aboso Esei ke men ku nan no por hasi e trabou nan mes. Celine, abosonan no por pidi, por ehèmpel, di 2017 pa 2021 ta tin elekshon, no? 2021 tur e pagonan ku a sali bou di e paraplu di Minister di Asuntunan di Energia pa bufete di Cruz Wever Ruiz. Ata, esaki ta inisio di e preguntanan. E koki no ta kaba kinan, Speed. Esaki ta, esaki ta inisio di e ronda i esei ma, ma si tin, kisas tin algun persona ku lo por ta follow mi Facebook, ma kuminsá Na fase un i fase dos riba mi Facebook kaba ku e preguntanan unda plaka di pueblo ta bayendo. Splika Aruba. E fase un tawata ta e 44 miyon ku el a bisa djaluna ku tawata tin na overschot di BAVP. Unda el a bai? Fase dos ta goederen en diensten, 39 miyon extra ku bo ta gastando. Unda e ta bayendo? Kontestá pueblo. Pasobra pueblo kier sa, pueblo tin mester di su, tin su nesesidatnan. Ámtenarnan mester haya nan 12.6 bèk. Bo no por bin bisa mi, awor aki nan bo ta kamp ku un advis di CFT ku ta bisa bo ni 5% bo por bai duna bèk. Voer e af paso RMR no a disidí ainda. Esei ta otro kos. Sora ta hinka tur kos e skochi di RMR, miéntras ku ta aba disidí kiko bo ta bai firma na Hulanda. Pero CFT ta bisa bo tende RMR un bisa bo ku bo por duna e 5% ainda. E ta un bèrgwensa nashonal ku Minister President ta saka un video pa informá komunidat i ámtenarnan ku nan ta bai haya plaka bèk miéntras ku no tin ni un desishon tumá ainda. Esei Hulanda manda nan karta, manda un komunikado kima nan promé ku nan sali. Pero esei ta realidat ku awor aki nan bo no tin e plaka pa duna 12.6, segun bo, pero bo tin 39 miyon si ta gasta na edifisio, na duna hende trabou via kompania, na hür outo, na krea departamento nobo pa duna mas hende trabou, departamento di konseho, adviesorganen. Pregunta ta, tur e plaka ku bo a gasta kaba desde 2017 pa awo, por ehèmpel nun flota di Arubus, kiko a pasa ku e plaka ei? Nos ta pagando mensualmente Placa pa mantencion di e busnan aki cu nos no ta usa? Cuanto auto nobo tin den ministerio? No e Lincoln so. Cuanto consehero tin auto? Cuanto bo ta paga pa tur e autonan aki gezamenlijk? Paso, ken sa, por ta tin ministerio ta willing pa share the pie den un miho forma. Ya, meneer Glenn ta kore bai buska auto, dos auto, shen mil leldo kada un, riba shen mil leldo, un p'e, un pa Gisette. Gisette, bo tambe mester kore den auto nobo? Ai no, lagi nè, kumpra un outo bo mes, bo tin skat di plaka. Bo pushi ku ta traha DPL tambe tin plaka, ta gana hoi plaka, kumpra un outo p'e. Pa boso tan kore, kumpr'e huntu no. Pakiko bo tin ku, pakiko Gisette abo, trafikadó di droga, mester kumpra outo ku plaka i pueblo pa bo kore riba kaya? No por tòg. Un resta nada di dia pa transportá e koya. Bo resta un krenchi sèn pa bo kumpra un outo pa bo kore. Ha? Pakiko pueblo tin ku paga outo pa abo kore? Sin bèrgwensa bo ta, Gisette. Ke men asina tin hopi mas den kokolishi ta biba lèker. Biba lèker. Anteor nos ta kuestioná bosnan pasobra nos ta den un problema serio. Ot siman gasolin ta subi trobe, pueblo ta na na wèrki, komestibles, Tur kos ta subiendo. Bosnan ta papia di control di prijs cu Jayco. Tur e grabacionnan aki nos a pasa djis aki rato pa pueblo mes mira, pa pueblo wak con nan tabata campaña. Anto kico nan a haci awe? Awe nan ta net lo contrario. Si nan ta campaña color blanco, awe nan ta goberna color preto. Un style asina. Kimen net robes. Anto e ora ei esun ku ta sali di malu ta pueblo, sufriendo na man di un gobierno degasiado, degasiado, kabando ku e pueblo ruman. Inkreibel. Kruel e hende aki ta. O no, Jason? Kòrta pols. Pero esei te, Gerlin. Sí, no, mi kier a kuminsá na duna masha danki pa e rato, pero alabes tambe mi kier a hasi un petishon i mi ta sigur ku nan ta skucha, anto meskos ku el a duna un mensahe den Staten antayera òf ta ayera, begrijpend lezen, mi ta spera ku ora ku e wak e preguntanan aki ku mi a kabi entregá. Un rato pasá. Na hulandes pa trahe o pa. Papiamento. Ah, pasobra como de hulandes. Begrijpend lezen. Paso, pa mi no hacié difícil. Patrick a bisa ayer. Duni na papiamento. Pa mi no hacié difícil y pa pueblo di Aruba tambe. No tin trabou pa bai Wak e preguntanan. Traduci tu kope, pasobra no como de hulandes, no como de. E ora ei. Dushi! Bo preguntanan ta biniendo, prepara e contesta. E mesmo pregun contestanan cu Gerlin kier sa, pueblo kier sa y nos tambe kier sa. Pa bo sa. Ke men, Nos ta gamble dos dies plaka aki, ariba Gerlin, nos ultimo dies plaka nan a keda, pasobra tur e resto a bai na accijns di gasolin. Anto e ora ei pa bo sa kuantu tin, ku ot siman nos ta bai bisa Gerlin bin ki den, anto Nos ta invit'é. Nos ta invit'é un biaha mas, pasobra aparentemente riba Facebook tin e hende ke wak, den chat group tambe ta bisa nos ku nan ke mir'é mas bia. Awel, e ora ei nos ta bis'é bin ki nan, bin papia pa nan mir'é, I p'e duna un kontesta unda e ta pará si el a kontesta si òf nò ariba e preguntanan ku el a manda, entre otro pa e preis di e outo. Pasobra te ainda Xiomara no a kontestá loke el a puntra. El a puntr'é kuantu a kosta e outo, 650 mil, i no, balise. Oke, kuantu balise? Kontestá. Pero su a kuantu nos si paga p'e. Pa nos traha un rekensommetje. Un rekensom, si ta pa tres aña balise, si ta pa sinku aña. Si ta sinku aña ta sesenta luna. Si ta 4000 florin bo ta paga pa luna, anto nos ta konta sesenta be kuater ta 240 mil. Bo ta komprendé, Aruba? Asina, asina si kont'é. Anto pa kuantu tempu? Ki kontrakt el a sera? Kasi ku ta 5 aña. En todo kaso, mi ta prepará e rapèl alvast por si akaso ku nos no haya e kontestashon. No tin speransa anto ku bo ta e kontesta? No, nos ta prepar'é alvast. Nos ta warda, nos ta duna nan tantu dia i ku e no kontestá e ta haya rapèl i lo mi kompartí esei ku boso tambe pasobra Mi tin gani wak e lista di edificionan, mi tin gani wak e lista di tur e personanan y companianan cu tin contract, mi tin gana di wak, manera mi ta puntra den e haci e preguntanan aki, kico ta e listan cu tin awor akinan den cada ministerio, no un so, cuanto su auto ta costando pa luna, si ta berdad cu tin un otro list nobo di un otro Lincoln na caminda pa Minister di Salubridad, y kico ta e vehiculonan, e flotanan nobo cu nan a bestel desde 2017 pa awo pa gobierno y alabes tambe esun di Arubus tambe ta inclui ki den. Asina ta laga nos wak kico ta bira contestacion. Ayera Minister di Salubridad a bisa un colega di boso, boso tin mas pregunta? Si, nos tin mas pregunta. Ata nanki, nos a entrega nan awe 12 or y 15 na Staten. Nos ta spera di haya un contesta. Galin tur cos bon e awa ta pa bo pa bo bai casa sina ki rabia hende dice bo ta yes zundra e homber na casa ya tin duele dje casa paso bo hay zundra di Gerlin hermano e con ta caba nunca mas Wapo wapo bo suegro un tei bo sete caba e rabia tambe. E ta rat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 a bai e ta bai ruman mira aki. Pero anyhow nos ta keda pendiente Aruba pasobra Aruba ta pendiente tambe pa Gerlin e momentonan aki pa e contestanan di mi duzi duzi Ku su lenkòl di kainta blat. Ya bo sa. Shownan, e abo ta un ser femenino, a ta kos pa abo Kigelin. Bo ta un ser femenino entre edat di 40 ku 50, bo ta menos ku 40, no? No, no, menos ku 40, holó, hopi. No, no, awor no pa abo e ora. Pero e ta pensando di entre 40 ku 50, manera Elisette nan aki. Awel, kuantu biaha bo ta gara bo mes ku un mecha super kòrtiku ku bo ta usa bo kasá, yunan òf koleganan pa kada kos chikito? Esaki ta pasobra bo hormonanan no ta balansá. Bo ta yegando òf pasando dor di menopousa. Esaki ta algu sumamente normal i humano. Bishitá Giannis Nutrition Center, Giannis Nutrition Center, na Hendrikstraat 19 òf e pop-up store na Antraco Plaza. Manda un mensahe 699 0047 i bo ta haña kontesta tambe riba loke nan tin. Facebook page tambe bo follow nan, Instagram na Giannis Nutrition Center Aruba. Eco Gas, bo ta buskando bo Tanki di gas chikí, manera ta bisa Kòrsou chikí chikí, awèl bai aya na Atco su ofisina na Tanki Flip. Einan e ta situá, anto na Shaba, Tanki Flip, anto bo ta haya bo bòter. Bin para den bo outo me, baha bentana paga, lora e tras me, bo ta haya mi amiga e tras me ta pone un bòter nobo nobo, limpi limpi, bo mesa. Anto abo ta hiba bo bòter sushi, azeti, piská, ke koni ku bo a hasi piská. Pa fo'i kas ke bòter chikito, pasa bon. Anto e ora ei, bo ta hiba bo bòter, nan ta pone un bòter nobo nobo pa bo, koló blou, nèchi, yen yen, pa bo bai sigui hasa bo piská pa fo'i kas, pasobra di biaha doño kas ta bisa bo, Mi ke bo hasa piská den kushina, bai hasié pafó. Nan ke kome si, pero nan ke bo hasié pafó. Pafó. Asina ku ta bai. Pero pa bo sa, tempu ayá, tempu ayá, ami ku mi amigo Rudy Kelly tabata hasa piská ku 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 e tempu ta di bòti gas chikitu. E tempu ya ta. E stof di kerosin na kai Selomé Kelly. Aki na ban na tegenover di kai mi mama aki. Awel, einan nos a hasa pa nos piská. Nos a ora sardin, nos a hasa sardin, hasa kos, kome sabroso, pero nos a hasié ku e stof pafó, e stof di kerosin. Punta Rudy Kelly, mi amigu, bo ta wak bisa bo. Shownan, e dia di tata ta bay yega, anto bo mes a regala papi un Daizuki. Aha, e airco pa papa tambe drumi trankil den su airco friu friu. Anto yama nan, paso e airco na Daizuki ta inverter y ta gasta poco coriente. Cinco nuebe dos, binticinco cuarenta ta e number di telefon. Un seis cinco ta e number di forenses. Envolvi den un accidente, yama nos, nos ta documenta tur cos Pa ora bo yega na bo seguro, tur kos ta kla. Smart System Security tin alarma i kamera di seguridat, 588 4259 ta e number di telefon. Yama nos i A to Z Roof and Home Restorations ta ekspertonan di drecha dak, kita dak, pone dak, tur kos ku tin di haber ku dak. Atco Heavy Equipment tin ekiponan pisá pa rosa tereno, basha edifisio abou, I tambe nan ta fix bo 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 move bo container pa bo ku nan trucknan ku nan tin. Kòrda riba Rotondo Special e weekend aki. Esei di Blossoms. Kome na Blossoms 25 por ciento di descuento. Anto prepara e e e e e koe dentista pa mi aki. Pasobra bo mes sa e miho dentista awor aki na Aruba ku tur su aparatonan moderno ta Ernesto Bermudez. Sigur no? Ayera Paskel bai Paskel ba wou boka habri ta ta koba den bo boka bro. No, mira aki. Shona wak imagennan aki. Mi ta ni E guy ki tin un don. Un don? E tin un don. E mi no sa kiko ta hasi pero e ta na bo hangua i bo no ta sintié. Pasobra no tin un hende ku mas miedu di hangua ku mi. Ke men mi ta masha bon amigo di Ernesto. Te ora mi wak ke e ta bin ke hangua den man mi ta bis'é ruman. A sera bo wowo no? Ma ma puntr'é ruman ta kita bo plan? Pasobra e mi ta boka habrí e ta ta ke hangua den man. Anto si no hangua mi. E di bo no ta bay sintié mi Pedro. Mi di amo ruman. E ta hasi doló un tiki so. Cinco maña. Awel ruman e tin e e panorámiko 3D, e tin e korona di di porcelana, e ta hasi implante i tambe diferente otro trabounan i esaki ta e Ernesto Bermudez yu di tera ku su konsultorio aya na Piedra Plat 98. Pa mas informashon 585 32 55 592 9398. Un tirada mas dushi ku smile. Bo sa dikon? Pasobra ora bo ta bo tin un nechi djente bunita, bo ta smile pa nan wak bo djente. I si bo ke hasi bo djente blanko, nan ta hasié blanko pa bo tambe. Si of no, brother? Sigur. Abo bo ta smile aki? Pasobra ya, ta bo sa. Tende, Fast Ticket den branch ta warda bo tambe ariba LG Smith Boulevard. Bai kumpra bo ticket einan, sinta einan, kontakto humano pa bende bo ticket pa bo biaha bai unda ku bo ke. Tur aerolinea, bai einan buska bo ticket i kumpra bo ticket. I si bo tin karga pa manda entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru, e ta posibel tambe. Dikon? Pasobra Fast Delivery tin un avion ku yama Papucho. Nan mes tin nan un avion. Nan di bai depende, ah no, e avion ta sali awe. No, e no. No, nan mes tin nan avion, nan ta entrega dokumento, karga, etcetera entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru sin problema. I no lubida ariba Bekwee Lottery. Atei? Aha, bo tine. Ah, bo kusa kasa ku nan, bo kòrta orea. Pero tende, Bekwee Lottery tin e katochi di dos, tres i kuater sifra. Ku e premionan bon pagá. Bekwee Lottery, ya bo sa, unda bo plaka ta sigur. Katochi di dos, tres, kuater sifra. Atco Concrete ta warda bo. Sí, Nan tin nan cement, bo mes sa, e Apex Cement. E truck di Apex awor ta draai rond asina aki, ey, cu nan cement yega basha cu pa bo. Atco Concrete. Yega cerca nos, bloki, pavers, santo, nos ta duna un tremendo servicio. P'esey pueblo ta cu nos, ya. Atco Concrete ta warda bo. Anto Ecotec tin e bakinan di sushi pa bo cas y bo negoshi. Uhum. Ecotec. Si bo mester bari pa kas, bari pa negoshi, tuma kontakto ku nos. Servisio ta tremendo, no tin ningun keho ariba nan servisio. Esei ta bon. Taco Bell tin bo taco pa bo, bo burrito, bo soft taco. Tur esei bo ta haya Fiesta Fry Supreme. Tene aki, bo sa ora bo bisa muchanan no, ban Taco Bell, ruman, nan ta bira loko, nan ta bora den auto prome ku bo. Ya bo sa, esei ta ora bo bisa nan ban Taco Bell. P'esei Taco Bell ta warda bo, pa asina bo saboria Bo taco, bo soft taco, bo burrito, bo quesadilla, tur esey. Bo ta pasa Taco Bell Santa Cruz cu tin un drive thru, Sasaki tin un drive thru tambe y e restaurantnan y na Kinikini Building tambe tin un. Y Ultimate Landscaping. Bo sa no, un hardin bunita ta lanta e balor di bo hogar. P'esey mi ta invita bo pa bo bay na Nijhoffstraat. Nijhofstraat na San Nicolas. Bo ta haya Ultimate Landscaping. Ora bo yega einan so ku bo mira tur e matanan bunita ei, ya kaba bo ta bisa, Conchale, m'a tarda pa yega aki banda. Anto e ora ei nan ta dabo un konseho, nan bo vitamina pa bo matanan, bende bo matanan pa pone den veranda, den fresko, i matanan tambe pa bo pone den bo hardin pafó di kas. I Aruba tambe, awe, Pascal, bo sa ku awe ta djabièrnè, no? Ta weekend. Bo sa di nada mas dushi ku bai ku bo famia na Gloria. Sí. Dikon? Pasobra ora bo yega Gloria, bo ta bai wak pelikula, bo ta bai wak bo movienan, ya? Bai ke muchanan, tin pelikula pa mucha, pelikula pa un tiki mas gran, hende un tiki mas grandi. Tambe bo tin bo Starbucks einan, bo tin bo PF Chang, ku Patrick ta bai treat mi awe. PF Chang, ya. Bo tin bo PF Chang, bo tin Pizza Pizza, bo tin Lettuce Eat, bo tin Ice Cream, ya. Bo tin e Stay and Play, un sekshon hopi gusta pa e muchanan, ku ta un kopa e muchanan hunga. Te di ki ora bo bai, bo ta bai spend sigur tres, kuater ora einan i e muchanan ta keda kontentu. Tur hende kontentu. Bo ke hasi reunion, bo por hasi reunion einan tambe. Nan ta prepara e lugá, nan tin auditorium, tur esei nan tin pa bo na Gloria. I Pa e parehanan ku ta bai wak pelikula tin un sekshon di vip, VIP, unda bo ta sinta trankil, anto bai a gana di kome un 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 PF Chang òf bo tin gana di kome un sizzle, wèl bo ta djis i primi boton, nan ta bin trese bo kuminda miéntras ku bo ta wak bo pelikula. Imaginá bo, asina e kos ta bai aya na Gloria ku un parke lòt grandi, nèchi i bo ta gosa pasa huntu ku famia kompleto. Pa di ora nechi asina aki ayanan. Shornan, nos ta bai sigui pasobra nos ta preparando, pasobra ta bai tin fiesta, fiesta ku era. Ah, Pascal? Dia nuebe di juli, ruman, kon kos ta bayendo? Bon, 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 bon. Sigur un felis, felis atardi pa bosonan tambe. Danki pa e spasio tambe den boso programa. Felis kontento pa ta aki nanan. Sigur, kos ta kanando zuiver. Nos tin ku bisa nos hopi kontento ku e respons di e hendenan. Anto awor aki nos ta praktikamente wardando dia nan yega. Diferente reunionnan tambe na kaminda den preparashon pa esaki pa make sure ku tur kos ta nechi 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 pa e dia aki. Bo mester ta bai ta un selebrashon grandi. Aruba su bert pa selebrá ku era nan kuarenta aña i anochi aki ta wòrdu kompartí huntu ku Claudius i su grupo Oreo huntu ku Musical Time den e ballroom di Marriott Resort. Asina ta e ta pinta ke ta bai bira un komasha grandi men. Awo, como mi amiga puntra bo, na Kòrsou nan a hasi esaki kaba, 40 aña di era. Anto ahorita e era original, ku tur e kantante original ta biniendo Aruba. Esei ta korekto. Loke nos a mira na Kòrsou, na Kòrsou i Hulanda, loke nan a hasi, nan a pasa den e eranan di era. Dus kuminsando ku e Cariño di Seis, bai na loke nan a yama e era aktual i despues era outéntiko. Akinan na Aruba loke nos ta bai haña e selebrashon di kuarenta aña ta bai ta ku era outéntiko. Dus e orkesta mes era outéntiko ta bai ta akinan na Aruba. Dus pero atrobe den nan di mes bo ta haña e mesmo integrantenan di e Cariño di Seis i era aktual. Dus tur ta bai ta huntu den e e fiesta aki ku era outéntiko ku ta esun ku ta bai bini na Aruba. Dus den e kaso aki nos por a mira Hulanda Fiesta grandi, sell out. Kòrsou, fiesta grandi, sell out. I awor aki ta toka turno pa Aruba pa e selebrashon yega akinan. Nuebe di juli, di nuebe or di anochi pa dos or di mardugá, i e ta tuma lugar den e ballroom di Aruba Marriott Resort. Esei ta korekto. Esei ta korekto. E portanan ta bai habri fo'i ocho or ni kaba, pasobra e VIP Happy Hour ta kuminsá ocho or i mei. Anto esaki ta bai ta e dos ora open bar. Dus esei ke men ku e open bar di dos ora ta kuminsá ocho ora i mei i e promé banda musikal ta kuminsá nuebe or en punto. Dus e ora ei p'esei e fiesta ta ta poni asina aki. Nos ta bisa kaba ku tur hende ku ta den e fiesta aki ta bai ta un VIP. Dus pa e na balor di shen florin bo ta haña e sòpi, bo ta haña e two hour open bar, E tres bandanan bo ta den e ballroom, dus y cu cada compra di e ticket bo ta hayando e cashback tambe cu ta e free play di e diescinco dollarnan cu bo ta haya pa hunga bek den e casino. Dus bo por cumpra bo ticket, bo ta haya bo free play eynan mes na e VIP desk di Stellaris Casino, bo por hunga e diescinco dollar cu bo a haya y e diescinco dollar ey por bira shen florin, doshen florin, shen dollar, doshen dollar mes. Dus ta gana so bo ta gana den e kaso aki. Kon nan por yega na ticket? E úniko kaminda ku nos ta bendiendo e ticketnan ta na Stellaris Casino. Dus bo den e kaso aki bo ta bai na e cashier's desk, e nan bo ta kumpra bo ticket, anto ora bo haña bo ticket nan ta guia bo e ora na e na e VIP table unda ku bo nan ta sign bo op pa bo haña e ora ei bo bo cashback. Den e kaso aki pa e fiesta aki nos a haña hopi diferente request, e un location ei ta bende ticket. Awo, si bo ta un grupo di dies hende, Nos esaki ta un ko ku nos haña request riba dje hendenan ta puntra, ey, si tin delivery, wak. Si bo ta, nos a pone, nos a habri e espasio pa tin delivery di tickets, pero e mester ta e ora ey dies ticket, dus un grupo di dies bai ariba. Bo tin esei será, ami mes ta zorg e ora ey pa bin pasa pa bo haña bo ticket, kobra y Trese bo ticketnan pa bo. Entonces esei tambe ta un otro posibilidad pa e esnan cu ta bisa cu ya pa calke motibo nan no por yega te na Stellaris Casino. Si bo ta un grupo di dies, nos ta take care di esei pa bo. Mi mes ta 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 pone mi mes disponibel pa e parti aki tambe. Ya, ya. No, hopi bon. Ke mene ori e nan tin e luna aki di juni, bo busca bo ticket. E evento ta dia nuebe di juli ta cuminsa for di ocho ora y mei porta ta habri caba, pero e evento ta cuminsa nuebe ora pa dos ora Net un luna cu seis dia. Bo tin un luna ku seis dia, e ta inkluí tambe dos ora di open bar for di ocho ora i mei pa dies ora i mei den e ballroom di Mer. Por fin nos por bisti nèchi pa nos bai fiesta nèchi di hende nèchi. Korekto. Esaki ta un fiesta di era outéntiko, kuarenta aña di era, i tambe huntu ku for di Aruba Musical Time ku tambe ta un banda ku tin su trayekto hopi largo. E lo bai Musical Time i lo bai Claudius Philips i Ori ku tambe ta un banda Ku tambe tin su kanshonnan ku un fiesta pa hende grandi. Bo ta komo bo tin pasa bon, pues bo ta bai bek, manera ta bisa, den e diferente eranan di era. Pasobra E nos ta bai konosé ta. Boy Today, nos konosé tur e Letra Leito, ta tur ta Korekto. diferente eranan di e banda era. E ta bai ta un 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 anochi di selebrashon, pasobra huntu ku era selebrando su kuarenta aña, Oreo, aña pasá hopi hende no no a kai riba esaki, pero aña pasá ora nos tabata den e pandemia, Oreo a kumpli trinta aña di eksistensia. Dus nan no a haña un chèns ègt pa selebr'é manera ku nan tabata kier, pasobra nos tur tabata den e nos tabata den e hit di e pandemia e momento ei. Dus esaki ta bai bira un manera tambe ku Oreo por selebrá su trinta aña tambe en grande, pasobra awor aki nan ta ya nan a hasi 31 tambe por sierto. Anto Musical Time Tambe a caba di celebra 43 aña di existencia. Dus e ta bira, ban bisa, un triple birthday party pa e tres bandanan aki, hunto cu tur e bailadornan di Aruba. Y e colo, Patrick, mi ta bisa bo dje ora ki caba, so bo tambe tin ora un luna cu seis dia pa bo prepara bo dress. Bo tin cu bin cu algo cora bisti. Cora. Pasobra e ta un celebracion di Rubí di era. Des e ora ei e toke kòrá ta bai ta den e lugá tambe. Lusnan ta bai ta kòrá, e ambiente ta bai ta tur hende bistí den den ku bo no mester bisti ful na kòrá, pero si bo tin algu kòrá ku bo, ya bo ta den bon kaminda gau. Awel, kla ta. Ruman tur kos bon éksito i nos ta spera ku e komunidat tambe bai buska bo karchi na Stellaris kasino, Casino. Stellaris Casino. Bo ta hañ'é na na e kahero, na e Korektamente. kashier bo ta haña. Bo ta buska bo karchi òf karchinan, e ta bisa si bo ke buska un mesa tambe ta posibel, nan ta reservá un mesa pa bo. Anto nos ta topa dia nuebe ruman, pasobra nos ta ei klabá, manera Sigur bolo ku preto si. na brui. A tele. I promé ku mi bai, boso ta bai tin tambe, awe ta djobièrnè ruman. Klaro. Awe ta dia di manera ta bisa hasi prèt, give away i i awe boso tin, boso por ku boso oyentenan i tambe ku boso televidentenan, boso por Rifa dos ticket den boso programa y otro siman lo mi zorg pa mi bin cu un set di ticketnan fisicamente cu boso por tin tambe den boso programa. Pero awe ta djobièrnè shownan, dus awe ya boso ya bo sa, bo ta den sintonia cu Patrick cu Speed, akinan bo tin chance di gana dos ticket tambe cu e guynan aki. Wel, share e pagina aki di Enfoke riba Facebook y na final nos nos ta wak tur ka share. Nos a saca un hende bo ta regala dos teken, bo ke regala dos teken. Esei mi ta laga na bosonan. Nos ta regala un hende, ta bai gana dos teken. Bo bai ku bo pareha, bo bai hòrta pareha i hende den un fiesta. Sí. Bai ku bo pareha, ya riba sa bo ta safe na home, bo ta bai, bo ta baila sin problema. Dikon? Pasobra si bo bai bo so, bo ta bai ña bo ta fia pareha di hende, anto e ora e hòmber ki Mike ta ñe ta para mei. Nos ta regala bo dos teken. Pa bo bai armá. Ronde yega pa bo hisa buta, da, pasa bon den bo fiesta dia nuebe di juli. I ami no ta gusta problema. Mi ta yama No. Gerlin pa defende mi, No, no? bari para. Mi ta yama Kenny pa defende mi. Wak ta zunda, no spanta hende, ruman. Imagina bo na casa asina ki ta ratatatatatatatata. Ey, No, tur cos- tremendo. Tur cos bon, Mikey. Hopi Amo danki pa pa espacio bishita y sigur cu si, otro siman mi ta make sure pa boso tin e tekennan fisicamente, incluyendo e ganador djis pasa mi e Mi ta manda nomber, bo ami number. ta atende cu esun y otro siman mi ta make sure pa boso tin e tekennan fisicamente tambe pa boso por por promove esakinan tambe. Ok. Thank you. Tur cos bon, ruman. Ta Mikey Oliva hunto cu nos un rato den Enfoke pa corda bo riba e era. Esaki tambe lo bo scucha probablemente dia nuebe. Pero ta ora bo tin e check brasa brasa. Nan ta bisa na Corsou bon di lok riba un riba un tegel. Anto bo ta bis'é bai cu Dios amor. Jesus. Di manera bai baila bisa muhe ayo amor. En todo caso, a bira exactamente un or mas 42 minuut. Aha. Nan di bosnan comment den e, e comment box di Facebook, comment ku ken bo ta bai. Comment ku ken bo ta bai, anto esei tambe nos Pa no bruha, no, bai, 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 bai stopa meu hende, ne? Anto comment bai, no bai comment ku bo ta bai ku hende di hende. Comment ku bo ta bai ku bo pareha, bo, bo señora, bo kasá, Bo check, todo caso. Anto yori nos ta saca un premio na final di nos informenan aki. Diescinco minuut nos a saké, ke men bo tin ku kom di bia. Tin un or mas 42 minuut akinan den studio. Aruba mientras tanto, prome ku nos sigui pasobra ruman, keda bo ei, keda bo ei pasobra awe nos tin pa bo dos grabashon ku nos tin pasa. Nos tin dos, nos tin un kayente kayente pa pasa. Ya, ku a kaba di sali for den forno i nos tin un kop bieu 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 ku nos a pega na otro pasobra pa nos pasa kas pa kas den kampaña. Pa bo skucha kon e tabata kampañá. Mi djis aki rato bo ta bai skuch'é, pero promé ku bo bai na e parti aki, kòrda riba e bòter kòrá di candle oil. Sí, e mihó azeta den su bòter kòrá. Den tur supermerkado bo ta hay'é. Azeta pa motor di outo, pa transmishon, pa pa motornan diesel, pa motornan two stroke, hydraulic oil, tur esei di Kendall. Mira nan aki, e boter tapa preto, boter kora. E boternan di Kendall, azeta Kendall oil, esei te, no lubida. Den tur supermerkado bo ta haye i na Carquest tambe bo ta haye. Primito, Primito Pest Control, tene ki ruman abo tin molester di kakalaka, fruminga, raton den bo lugar, den bo kas, den bo hogar, den bo negoshi? Awel no ta problema. Problema bo kome hende ku sa kome bo konan den dak ei, no ta problema. Sinku ocho ocho 4000 tin solushon p'esei tambe. 592 0801 Primito Pest Control, nan ta kaba ku tur kos. Crown ta korda bo ku nan tin 50% di deskuento riba kompra cash. Bai kumpra bo stoel bo koni, 50% bo ta haya si bo bin ku plaka cash. Bin ku biyete, nan ta korta e kon na mitad pa bo e prijs, pa bo sa. I Birkenstock Store! Esaki ta e weekend ku bo tin ku bai buska bo sandalia i bo slof, bo mes sa, tradishonal di Birkenstock. I bo ta esun di plastic tambe ku ta hopi bon mes. Ora bo ta den boto, ora ku bo ta hasi kura limpi, mi kasá mes tin un di plastic tremendo. Ora mi kasá bistié, e ta keda nechi nechi, ya bo sa. Anto di Birkenstock store ta. Buska di bo tambe. I backstage ta kla pa drecha bo huñanan di man i huñanan di pia. La Moderna ta e pakus di pueblo. Nan tin paña pa henter famia. Esei ta La Moderna. Kaminda mama, tata, yu, tur hende ta drenta i sali bon bistí ku pañanan di último moda. Bo guayabera, bo shimis, bo blusa, bo karson, sapato pa dama, sapato pa hende hòmber, sapato pa mucha, paña pa hóbennan, muchanan yòn. Sí, bo mes sa, La Moderna ta warda bo den Kaya Betico Cruz. Kaminda chipi chipi tene. Esnan ku sa sa. Ya bo sa. Do It Center! Tur material pa instalashon di koriente ta aki bo ta haye. Abo ta kòrda tempu di Eric Ponson den Vietnam aki? Ah, bo no ta kòrda, no? Awèl, ami si tin edat pa kòrda bo. Anto e ora mi ta bisa bo ku poko poko nan a bira grandi. Nan a bai tur kaminda, anto dunando un tremendo servisio ku e trahadónan ku a sigui ku nan pa añanan largu. Bai buska bo kos aya na Do It Center. I Super Do It Center tin un supermerkado. Ayera mi a bai bishitá nan. Kon bo laga ke tu bai, por ehèmpel mi Chobani, Tu kaminda ta riba kuatro heldo i nan mi ta riba tres binti nuebe. Tres binti nuebe. Asina ta. Te men bai kumpra di bo tambe. Bo kosta ta mas barata aya na Do It Center, Super Do It Center, su supermerkado. Lucha Towing ta tackle bo auto, 593 41 25, esey ta e number di telefon. Y Laboratorio Familiar ta kla pa test bo sanger pa abo biba salud, pa bo controla bo colesterol, bo triglicerides, bo sucu, an testnan antigeno prostatico, testnan di sushi pa evita problemanan cu tripa. Ruman, tur esey ta parti di e servicio cu Laboratorio Familiar ta duna e comunidad di Aruba. Y e restaurantnan di Wine and Dine ta warda riba bo. Si, nan ta, bo ta haya, por ehempel, den area di Palm Beach, un ambiente di turista, Bo ta dal bo desayuno, lunch y dinner na Mumba, Hadicurari, Salt and Pepper. Na playa bo tin Café de Plaza cu su platonan sabroso. Bo tin tambe Que Pasa pa un atardi ameno y Surfside Beach Bar banda di cura di airport cu tambe ta habri di trempan cu desayuno, lunch y dinner. Surfside Beach Bar, bo por pasa bo dia banda di lama nechi nechi asina ki dushi dushi. Anto si bo ke shop online e ta posibel. Sigur no e ta posibel. Shop online cu e-post. Sí. Unda ku bo ta na Aruba, bo por shop online. Tin kosnan ku bo no ta haya, awel, bo por shop online ku e-post. Anto unda ku bo ta, e-post ta bin tresé pa bo. Esei ta e-post. Si bo ke mas informashon, 592 60 80. I Island Finance. Bo mester un suma di sèn pa bo bai dal un trip Pa e temporada di vakansi ku ta bin aki, bai buska bo loan na Island Finance. No ta por nada, nos tin 34 aña kaba na Aruba. I meskos tambe mi kier a bisa bo ku na Antraco Plaza, ya, na Antraco Plaza bo por bin trankil einan pasobra einan tin tambe yen di lugá ku abo por pasa momentunan i kumpra loke bo mester. Mi ta daba algun ehèmpel. Bo ta haya e e lugar di drecha huña, ya, y spa, ya, bo ta haya esey na Antraco Plaza. Bo ta haya Rockstar, ya, Rockstar, ya, esey asina yama. Bo ta haya tambe Lendy Boutique. Bo ta haya bo healthy lunch na Purely Green. Bo ta haya y tambe nan tin den nan back patio. Bo por pasa saborea un pizza di Domino. Bo por haya tambe e barbecue na Fumato, net banda di Domino's. Y cu ainda cu Antraco Plaza tin su gym y biba bon cu Antraco Plaza. Hermano, bo ta ey? Awel, ya bo sa, bishita nan pasobra nan tin yey lugar y nan na Antraco Plaza pa bo cumpra bo cosnan cu abo tin mester. Y Wind Creek, Crystal y Seaport Casino. Si abo Ke bishita un casino local cu hendenan local cu localnan ta gusta bishita, e ora ta Wind Creek Crystal y Seaport Casino bo mester bishita. Y y awe y mañan te cinco di marduga si bo ta riba caya ante ora ey Stoma ta ranka, ranka bai Olde Molen. Sí, sí, na Molen. Bo ta yega einan, bo ta drenta bisa, ma mi kumpra kuminda, mi ke steak and cheese, mi ke chicken wings ku batata, mi ke saboreá algu di kome. Anto e ora bo ta bai Molen. Bai bishitá nan, anto bo ta bisa bo ku ora bo drenta den, bo bo ke kome, bo no ta sali. Pasobra e muzik ta dup, dup, ta dal bo i eiden bo ta keda te sinkor sa den wikènt. Pa bo sa, i den siman te tresor tambe. Pa bo saboreá bo kumindanan sabroso. E pasobra nan tin un kushina i nan nèchi nèchi. Den mardugá si bo ta riba kaya, yega einan. Lugánan a sera un or, yega Molen, rustig pasobra e ambiente ta sigui te tresor den siman i te sinkor den wikènt. Pa bo sa, anto ku hopi seguridat tambe. Nèchi. Paskel, bo sa ku bo sa ku awor ei Rise do Nascimento los un ko. Sí. Eh, nos tene kla, ready, ready einan pa nos bai los e, pa pueblo me mira e kon duzi duzi ta pega otro barco den parlamento di Aruba. Pa bo sa. No dal, Nos no ke, dal, no nos dal. kier yuda bo duzi duzi, pero bon ta yuda bo Bo ta mes. yuda bo mes, ruman. Bo ta papia disparate. Tin biaha miho, ey, bo sa, tin biaha miho bo keda ketu. Pero Keda ketu ta miho. Aruba, nos ta na Aruba. Aki na Aruba. Skuch'é. Kiko ta esun mas mal pagá den ful Reino? I e ta un realidat ku mi ta bisa ku hopi bia nos ta bisa ku si, pero politiko no mester gana, pero mester kòrda si ku e ta keda un trabou di kual bo ta haya hendenan i bo kier hendenan profeshonal pa hasi e trabou akinan. I meskos ku tur otro trabou, bo ta paga nan konforme nan responsabilidat. Señor Presidente, ban papia kos kla manera ke ta. Tin hende tin fallback positions i tin otro hende no tin fallback position. Nan ta drenta politica pa haci un trabou, nan no tin spaarrekening. Nan no ta biba den ambundancia. Y pakico e ta asina? Hustamente sistema ta poni pa bo paga e politico, pa bo paga e parlamentario, pa bo paga e minister, pa e no tin cu bay recuri na coy placa cu no ta di dje, señor Presidente. A bin cu e argumento cu politico di Aruba ta e politico mas mal paga den Reino. Ay ta pica. Ay ta pica. Nos situacion ta asina penoso. Pero ban ta serio como parlamentarionan. Anos den e sala aki nos no ta biba di minimum loon. No ta berdad. Anos den e sala aki ta gana mas cu cinco biaha e minimum loon. Esai ta e realidad. Tin hende tin fallback positions, anto tin hende cu ni sikiera tin un spaarrekening. Bo para keto y pensa un rato. Un parlamentario cu no por ni percura pa busca un emergency fund pa su mes, Abo ta bai confia e parlamentario ey cu placa di pueblo? Ke mi abo di un bista, ruman. Pa bo sa kon e kos ta bai. Pero esei no ta tur, ruman. Aruba, awe mi ta bai laga bo wak, laga bo mira of refresca bo memoria kon Evelyn tabata kampañá ora ku e tabata bisa bo prepara e kroket, ke webu yená, ke pastechi pa anochi, reunion di kontakto, hür bo stulnan, pasobra mi ta bin konta storianan yen di mentira. Awel, ruman, asina ke el a kampañá. Anto awe mi ta bai pasa un parti di dje kon e tabata kampañá den sierto. Mane, e video ku nan a pasa hori. Si kuminsá mete esun di e kompai presidente di parlamento. E video ku nan a pasa hori di Xiomara den parlamento, tur hende a teima ku su faha Gucci, no? Gaña? Si, ta faha. Mi pone atenshon na su sintura. Ta pa kumpr'é be. Bo ta caro. Faha Gucci. Anto e mesun Xiomara ta bay bisa nos esun mas mal paga. Ata ken a cumpra e faha pa banto duzi duzi. Ta fe ken ba haña. Bay regalo. Ba haña e faha regalo. Ta puntrando pa un amigo. Ta puntra pa un amigo, un amigo ta puntra ken a regala bo e faha Gucci ey. Pasobra bo a bisa cu bo sta mal paga. Pero bo ta bisti faha caro duzi duzi Gucci. Y awor bo ta core Lincoln. Bo tin cu bisti Gucci pa bo ta den style. Bo ta como di ke men. Now hoy en dia hende ta mira tur cos. Hende ta masha pendiente di tur cos. Ke men nan ta pendiente mira ki bo ta bisti, ki bo ta laga. Anto ya. Nan a tuma nota cu ora bo ta papia cu bo ta para. Anto e. E faha ta ta Gucci no. E si bo no kere nos, nos ta zoom e pa bo aki. Zoom e pa nos mustra e pueblo tambe ku e ministernan aki ta bisa ku nan ta esun di mas mal pagá te aki. E ta esun di mas mal pagá den reino. Mira e faha riba e kos bunita ei. Pero nan ta mas mal pagá pero nan ta bisti faha marka Gucci. Mir'é, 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 mir'é. Mira nan, mira nos. Mira nan, mira nos, mira e faha hey. E ta manera. Esta dushi no. A mi ta kòrda e tempu ya bo ta e tipi faha nan e bo ta Wonder Woman ta bisa tipi faha nan asina bira esaki ta di Gucci. Esaki e minister di fiansa ku ta maneha bo plaka Ku ta bisa ku ta bisa bo ku bo tin ku entrega 5% tur luna bo sa ta bin ku medida riba bo e ta kore den un Lincoln di 150 mil euro anto ta bisti faha Gucci. Yemen. Kon boso ta austerisá? Papia ku nos. Splika nos unda e austerisashon ta, pasobra nos no ta mir'é. Lokual nos ta mira den boso ta abundansia i luho. Esei boso ta bezig kuné. Awo, abo mes mester wori den un video ku Raisa na post ku no, boso esun di mas mal pagá. Kasi nos tin ku kere ku ta minimum loon boso ta kobra den ministerraad. Awor ta resulta no. Shonnan ta kore auto karo ku nan mes bo paga i shon ta bisti karo. Oh, bo tin un hende ta regalá bo faha karo dusi dusi. Kuchi. Pero laga nos skucha e aktual president di Staten, laga nos skuch'é e tempu ayá. Paso ke gobièrnu aki bo no tin ku mira nan akshon, bo no tin ku skucha nan palabra, bo tin ku mira nan akshonnan. Paso tin un deficit masha grandi. Kon yama bo meneer Vrolijk, Edgar Vrolijk. Konta nos, dal bai, dal bai. Konta nos, konta nos. Aki, marka esaki bon. Edgar Vrolijk ta bisa esaki. Nan ta bai bin ku e e e e un kos nan pa bisa ku no, nos tin e solushon atrobe. Anos tin alternativa kinan pa no trese medida pa pueblo, pa anos tin e solushon. Marka esei mi ta bisa boso. Nos a studia materia, nos conoce materia y nos ta cla pa atende cu e problema y bin cu un solucion pa Aruba pa soluciona e problema financiero sin mester bin cu medida. Esey ta importante. Masha danki. Kinan mi ta bay ripitié, ma mi bin ta bisando y mi ta bolbe ripitié. Nos ta bay sania e situacion financiero sin medida, sin medida, sin medida. Sin medida. Nos ta soluciona e problemanan dje pais ki sin e medidanan. E situacion financiero di Aruba ta hopi hopi critico, pero nos por solucion'e y nos ta bay solucion'e y sin medida, esey ta importante pa bisa, sin cu ta bin e medidanan. Y nos a bisa nos ta bay soluciona e problema financiero sin mas medida. Practica loke bo ta predica. Walk your talk. Put your money where your mouth is. Ku yama partido avp, nos lo splika nan kiko nos a hasi, nos lo splika nan tambe kon pa solushoná e problema. Awel ruman, ey, pero mi tin un mas cruel ke esey, pero mi ta bay trece djaluna, Patrick. Caminda cu Glenn tabata as we speak na San Nicolas, den un reunion di contacto net na kibra na drenta gobierno. Nan a gaña bay, ainda, ainda nan por a drenta pueblo. Bay awor San Nicolas, no? Bay keiro na San Nicolas. Aki nan ta Pa bisa. tuma henter San Nicolas haci kens. Abo, cu e co di refineria. Imagina bo cu bosnan a haya un refineria cu ocho shen hende trahando. Tur hende perde trabou y bosonan a bin cu Hendrik pa kibra e contrat. Y despues nan a get away cu miyones, riba 300 miyon florin nan a get away cune cu e placa cu mester a usa pa haci limpieza di e tereno di refineria. Bo ta kere normal? Y ken bo ta kere corona atrobe pa fix e coy? Ken su yu ta na cabes di gobierno y ken tabata e abogado di e refineria? Of di e compania di di refineria e momento ey. Danki. Bo ta comprende kico mi ke meen Aruba? E hende aki ta biba pa strika miyones di bo brother. Strika miyones. Pesey nan ta ey. Pero anyhow, ami ta bisa bo no. Esaki ta un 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 poco burdugu ta goberna e pais aki. Nan ta wòrdu, nan ta geven dem ku nada. Basta nan biba na grandi ku bo plaka pueblo. Esei e ta. Nan ta gusta bo pa bisa nan. Pero mi ta geven dem tampoko kiko nan ta pensa. Pasobra nos ta para ku e pueblo. Ya? Pero esei ta e Pascal. Ke men pa bo sa. Mi ta kere nos yega na final di otro noticiero tambe kinan. Pawe. Ke men. Sí, nos tin ku menshoná e e nòmber di e ganadó. E nos tin un ganadó einan di e dos karchinan di era. Nos a bisa hendenan bisa ku ken bo ta bai era. Anto tèke, anto eri nos ta nos ta saka un ganadó. I ya kaba tin un ganadó. Nan pone riba kampan, sí. E ganadó ta Lisette Erasmus. Lisette Erasmus a pone, Mi ta bai ku mi pareha Edward Dado de Mey. El a pone esei riba Facebook, anto ori nos tin den. Lisette Erasmus, manda nos bo kopia di bo ID na e WhatsApp 583 24 24, pa asina nos por geef door na Marriott. Bo ta busk'é ori na Marriott Casino mes, nan ta prepará e nan ta contact bo, anto ori nan ta prepará e ticketnan pa bo. Dos ticket pa bo ku Edward por bai baila poko dia ki dia ta nuebe di juli. Ot siman nos tin mas karchi pa rifa. Nos ta bai rifa un par di karchi mas den e siguiente dianan ke men e fiesta ta bai ta bon. Bo sa e hopi dia mi ta wak no tin un bon fiesta. Bo ta un fiesta pa bo bisti bo karson, bo kamisa, bo sport coat, bo sa un konechi, dal bo sapato, Florsheim, bo sa, kana baha mata. Un kopa dushi dushi por estrena i bolbe dal su faha di Gucci. Bo mes sa, yega a represent, yega. E ta gusta baila, no? E ta gusta baila, ta reina ta, kada biaha ta dilanti tur parada e ta e ta baila manera un reina. Manera un hende ku resi su bida kere bira reina, e ta por, Despues di. awor ta paga pa bira reina. Despues di Bernadina Growell, te mes. Te mes, ta. Reina di cultura, pasobra di finansa niks. Pero en todo caso, nos ta yama bo danki pa bo sintonia, oyente. Nos sa cu merdia bo tin un opcion unda pa sigui bo noticianan. Prome ku bo bai nan ruman, mi ke mustra nan ku e Bingo Aruba, wak e wak e flyer aki, mi ke mustra bo kiko tin pa e djadumingo bo, pa djadumingo bo. Wak e premionan grandi grandi tin aki, tene aki 22.500 eldo e progresivo ta no. I bo ta gana yen di wega di 300, 300, 300, 350, 400, 500, 600, 1000 florin, i asina tin yen premio. Wak kuantu, Koe bo calculator, sum'é, anto bo ta wak kuantu, kuantu e ta pasa 30.000 bai. Ke men, abo tambe por gana ku Bingo Aruba, bo tambe por gana ku Bingo Aruba. Djadomingo awo, djadomingo kuater or di atardi, kumpra di bo na Citgo Boulevard ei i kla bo ta. Ya bo sa. Aruba! Sunchi dushi pa bo, tende? Un sunchi barato, no? Esaki no un sunchi di Gucci, no? Dia mucho nan ta Gucci, no? Esaki ta un sunchi ku sali di kurason. Korekto. Bo mes sa. Esei tin prijs. E ta manda e Mastercard. E ta, kon ta bisa? E ta kon Mastercard ta bisa? Priceless. E ta priceless. Un sunchi di kurason pa henter e komunidat di Aruba i di Kòrsou i di Boneiru i tambe na Sint Maarten ku ta sigui nos tur merdia. Yama bo danki pa bo sintonia. Djaluna nos a manda un saludo tambe pa nos amigunan na Bèlgika. Sin poko rubiano vakansi na Bèlgië. Awe nan ta kome paella rubiano i nan tin kurá mooi weer na Bèlgië. Anto nan tin enfoke poni pa nan skucha i mira nos durante nan dinner pasobra ya nan ta lat kaba ainan na Bèlgië. Un saludo kordial i tambe. Nos a topa bo bek djaluna na e mesun ora i na e mesun emisora. Ya bo sa, ke men keda pendiente tambe pa kiko ta, paso nos ta bai, nos ta bin ku tur informashon pa bo i laga bo sa kiko ta kiko tambe. Te djaluna.